Al bizden gelesi katılımız Dastan sahnada anası және әпкесі. Одан да өзім шыққаным жақсы екен. Қатты ойын дейді екенсің, бала. Сәттілік. Олар Фабиан. D'accord, il existe d'autres façons de se faire. Quelques éclats d'over. Pour nous aider, dans ce silence à moi, je n'hésite pas à pardonner. La zéro qu'on peut faire à trop s'aimer. D'accord, la petite fille, moi souvent tu réclamais presque qui me nommait, tu m'emportais pour t'orger. Je te félicite son. Негізі кім тобына барғыңыз келеді? Негізі Маржанды жақсы көреді өзіңіз. À bout de mon rêve, j'avais rien. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sal, kaya oldan geldin, kaya jaktan geldin, jasın neşedegi jigitsin? Menin atım Dastan. Bereket. Almaty qalasından geldim. Jasım onda. Onda? Keremet. Mınanda eresek ändi osınday ondağı balanın endi sezinip tur demey koyakşı, bırak osı änning minezin bilip turup aytqanı koy endi osı misalda. Ya, ya, jıvan şağan dursun. Ya, ar qaray mümkündigi zor ekenin bilinip turdı. Dürüst nota aytu bir bölek, al içinde sezim, janağı mahabat, soğan kılşınıs degen barlığı sol änin içinde bolmasa, ol ättenay, ol bekir ornalğan än dep eseptem. Al sen osı jerde sezimindi bildire aldın. Tek kana bir böl jeretin notalar boldu. Bir jerine qay jer boyganda ta da na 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 tüje don. Bir böl jeresinde ol bir bölük en sonu bolup ol bölüp qaluu bul jerde bul ände däl os ände ol ädemi jaraspaydı ya. Dastan so jağınan bolaşaqta orındaytın bolsan köbirek soğan köngil audar. Al Dastan, Dastan öneriñ senin 10 jastan demekşi. Keremet orındau bolıp jaña biz burulup karagan vaqtta zerlep otırıp anau energetika harizma men sol ändi sürüp jatqanday aytıp atır go sezindiñizder ma? Sürüp jatqanday. Ol da bir sahnanın qıymılı şını mende äsir qaldıratın dünya. Jalpı sahnada qancha jasından bastap öner körsetip jürsin? Men än aytıp jürgenime 3 jastan boldı. 4 jasından bastap bayqalarga qatısıp astım. Bärekel. Мынау тынып турган артист болашагы бар міндет түрде, иә. Қазір енді сен 10 жаста екеніңді біліп, болған ақаулықтарды айтудың өзі бір менің ойымша бір артық дүние сияқты болып тұр. Сондықтан да 10 жасыңа қарамастан осындай дәрежеде өлең айтуың жаңа ағаң да әпкең де айтып отыр. Мен де өте бір жақсы көрсеткіштердің бірі. Енді сұрағым бар. Мынандай харизма мен болашағында кім болғың келеді? Әнші болғың келетіні енді бір жеті. Тағы да кім болғың келеді? Мен пианист болғым келеді. Вау. Бәрекелді. Музыкант болғысы келеді. Керемет. Мына сенің харизмаңа қараса, былай белгенге қараса, бойыңда бір актерлік кішкене иә, қабілеттерің бар. Қабілет бар сияқты.
Мен осы 2021 жылы «Табиғат сақшылары» атты сериалға түстім. Бәрекелді. Әншілігімен бірге актерлік өзі тәжірибең де бар екен ғой, иә? Актер болғым келеді, актер болғам. Дастан, неше байқауларға осындай ән жарыстарға қатыстың? Үлкен байқаулардан «Бала дауысы», «Әнші балапан», «Жұлдыздар мен ұл-қыздар» және «Қазақстан дауысы» осы. Керемет. Қандай керемет. Дастан, кімге бұл әнді арнасаң да менің жүрегіме жетті. Әсіресе жетем, мен сені сүйем, сүйем, сүйем деген сөздерде бұрыл, Жанар апке бұрыл деп айтып жатқандай болдың, сондықтан да бұрылдым. Ал менің сұрағым, сені бүгін қолдауға кім келді? Мен бүгін қолдауға анам келді. Әрине. Әпшелерім келді. Керемет. Әпшелерім деп жатыр. Мына біздің ауылдың баласы ғой. Әпше деп тұр. Әпше. Енді сен де 3 жасыңнан бастап ән айтып келе жатсың, иә? Мен де 3 жасымнан бастап сахнаға шықтым. Сен де әнші балапанға қатыстым, мен де әнші балапанға қатыстым. Сондықтан да кімнің тобына барады бар деп көндірмекші қойғастанды. Иә. Басталды. Үгіт насихат басталды, қымбатты көрермен. Қаласың ба? Жемендеп айнытып жібереді қазір. Өз жүрегіңді тыңдап солға қарай қадамыңды жасай ғой. Солға қарай деген қалай кетті? Солға бармай, ешқашан солға бармай. Тік жүр. Тік жүр әлгі. Өмірде солға барма? Одан да оңға қарай басу керек. Және кім бірінші бұрылғанын еске алу керек. Баланың көңілін қазірдей алаңдатып отырмыз. Дастан, бойыңдағы өнер, әншілік өнерің, актерлік өнерің, мынау харизма, энергетикаң, сен болашақ дайын тұрған әртіссің. Жан жақты. Сондықтан да саған композиторға бару керек. Мен композитормын, саған күшті-күшті әндер жазып беремін. Кел маған. Жанар әпкең тыңдама көп. Мен композитор емесім, бірақ жақсы композиторлар танимын. Мен әртіспін. Мен актермін, әншілігім бар, бишілігім бар, спортсменмін. Егер мен сияқты боламын десең, мен тобыма кел, Дастан. Мен аттасы кетті. Не деген жарнама бұл кетті? Не істейкен сүйген әңгімелерінен кейін? Қайтеміз енді біз? Білмеймін, Жанар әпкесі алыстан бастағаннан кейін айтарымыз айтып отырмыз, іздейміз енді. Мен айтайын ба, мен ұстазбын, міне. Мақалдан керемет сабақ беремін. Осы әнді қалай дұрыс айту керек мен саған. Міне. Нақты, дастан емес. Жанарда емес, кешіріңіз. Мен көрсете аламын, мен. Маржандікі ең дұрыс жарнама болды. Ұстаз, осы әнді 1,685 рет айттың да? Талай сайыстарға осы жұртым мен бара бергемін, мен бара бергемін. Маржан апатайың осы әннің Қазақстандағы авторы. Қазақстанның авторы Маржан апатайыңыз. Жоқ, Дастан, сен бұл әнді мына кезеңде айттың ғой, енді бұл ән саған керек емес бұл жобада. Сондықтан да жұтем әнін жаңағы үйренудің қажеті жоқ. Маған келсең жаңа ән жіберемін. Қазір төрт тәлімгер ұрсып қалатын секілді осылай жаймен деп бір-бірін шымшып отырып. Аты Дастан екен, кешіріңіздер. Осы Дастанға қарасам қорқа беремін. А, Дастан! Ең дұрысы, сол сені бірінші сезіп, бірінші кім бұрылды саған? Осы оны есіңнен шығармасаң болды. Жоқ, Дастан, сен менің тобыма келсең, мен сені еркелетемін. Сен компьютер әкеп беремін. А, олай болмайды. Сыбайластық қой ма, білесіздер сіздің жасап жатқаныңыз қазір. Дастан, өзіңнің таңдауыңды жаса қойын алайын. Әйтпесе қазір мында бұтшыт болайын деп тұр. Айта ғой. Төртеуіңізде мықты әншісіздер. Мысалы, Жанар апай сіздің маған мелизмыңыз ұнайды. Ал Дастан аға сіздің харизмаңыз ұнайды. Сіздің маған дауысыңыз ұнайды. Себебі менің анам сіздің плюстарыңызды алады. Ал сіздің маған тембріңіз ұнайды. Керемет. Сіз қазақи әншісіз. Сен анам да әнші болып тұр ғой ондай болса. Ән айтама анам? Иә. Сонда саған анаң кеңес берді ме, кімге барасың деп? Өзің шешім қабылдадың. Жоқ, анам айтты, өзің біл, төртеуден мықты әнші деді. Дұрыс. Ал біз құлағымыз сенде. Иә, сен өзің ешкім тыңдама, өз қалауын жасай, иә, осы жерде. Дастан кім таңдайды екен? Маржан ханымды ма? Сондай шығар. Сахнаға шыққан кезде айнып қалады көбіне. Төртеуі бұрылған кезде өзгертіп жібереді. Мен осы жүтем әнін
дуэтпен. Маржан апаймен айтқым келеді. Уақыттарымды бекер, бекер, бекер жұмсағандарына өкініш айтамын. Сол үшін келші доста. Рахмет саған. Хай, жарайсың. Рахмет. Екеміз, екеміз. Вау, вау деген нәрсе жасаймыз, жарай ма? Дайынсың ғой, сен секілді жігіттерді мен қатты күттім ғой. Келгенде үлкен рахмет, қуаныштымын. Іздегенге сұраған деген осы болды. Көп-көп рахмет. Дуған шапалақ, дуған шапалақ. Дастан, дастан, дастан. Жарайсың, дастан. Жарайсың. Ай, Маржан. Ана мынау деген кәмпит. Не қажеті бар оның? Керек жоқ, дастан. Сені таңдасы деп айттым. А, да? Сені таңдасы деп айттым. Олай болса жарайды. Ой. Нағыз джентльмен, өнерлі жігіт, дастан. Дастан. Жаным, мақтанышым менің, құдай бере сағаным. Да, кеш болды. Төртеуінде өзіңе қараттың. Ана кісілердің жарнамасы, үгіт насихаты мүлдем сен айтқан жоқ па? Әлде бір сәл ойланып қалдың ба? Қызықтырмайды ма? Анаң жаныңда, әкең келе алмай қалды. Қазір әкеңе хабарласып, қуантайық. Е, құттықтап. Келсік, келсік пе? Әке, қалайсыз? Өттім, төртеуінде қараттым. Төрт әлімге сенген ғой саған. Сеніңізді ақтадым. Аға, құтты болсын. Маржан ханымды таңдады. Соңында не алып бересіз балаға? Өтті ғой. Қалаған алып берем, не алып берейін? Не алып берсін? Тез айт, тез. Мен әді істеп отырмын, айт. Гироскутер айтып қосы. Гироскутер. Бол, келесі кезеңге гироскутермен келсін. Рахмет, құттықтаймыз саған. Сәлем, бәріне сәлем. Жалпы, мынандай ұл баланы күтіп едім. Өзің жасы да демі да, оның үстіне бұл баланың маған ұнағаны көздер жанып тұр. Жарайсың, тобыңызға жақсы жігіт келді. Маржан, керемет, керемет қатысушы.